Ban haar úsáid as na físeanseo ar bhaile díospóireachta chothú i meas grúpaí atá tuairt fin Blanatanga. Is bhí gach grúpa a bheith sé heachta níos lena Blanatanga héin, ach tá glórna gael dóchasach go gur in na físeanseo leis a blé anthar ar bhain téamí na Blanatanga. Se sin aontu físe, sprochan agus gríomhiochtaí agus cuasaí monitúireachta. An airad le tionscail ar bit, tá sé tábhachtach nuair atá tasú amach ar tionscail Blanatanga, aontu ar ís gan tionscail. Is onar an ís seo agus móraim generalta an tionscail. Is cuid tábhachtach an froistí seo an diontar dearmadar go minic, a hasú go mór an cuiste hat le chéile, agus plé dhéanamh ar cheis na físe, anas go deochar ar ís atá ciallmhar agus soléir. Gon cinál seo tionscail is maithan rada an ís a bheith generalta go maith, go háirithe ag tús an phróiseas. In ís an hain, breathann sé leog ar a ginál cuiste atá agus ar a ggóthaigh san bhfuil an cuiste sin ag feidhmú. Ba thorgamach ina chuir chulaganna ar a cuiste agus an ís seo gá plé go maith, mar go gcíntíonn sé sin go dacó an cuiste ar fad leiche. Bunaíodh sult na Solán I 2009 agus an rud a bhí gceiste goin ná an Gaeilge a chur chun cín agus ceolalas cultúr na hÉireann a chur chun cín. Bhí mar ag dul ó thógra go tógra. Ní raibh físe goin, ní raibh struchtúr lán terma a goin. Níl an fís le céimach agin bhád. Is dói in éigen sesiún Carolina ar fad a bhí agin, dairglinn incraáil an pobal lig, éisteach leis an pobal ceir bhí le rá acu, agus tháinig an cuiste le chéile ní ig sin, dairglinn an fís sin a phlé adran hain, agus tá sé sin le céimach agin in is. Go méid an deisig duine a saolónán a bheith hacu, trí bhean na Gaeilge sa ceantar. Is cínta gur féidir bheith ullmhíonach leis a bhí seo, ach mar míon dóchas ar bithán gur féidir I bhaint amach, chomh sé sin frostarchas agus lághhisnach I measc an chuiste. Mar chuide an phlé seo ar a bhís, ba chóirt muointe ar shréimhse feidhmiúcháin gan phlean chomá. Ba chóirimach an taobhse seo sách fada le gur féidir torthaí an phlean a bheas, ach gan bheith róáda a chairid. Moltar idir 5 bliana agus 7 bliana, mar tá bartaí ag Kildare le Gaeilge. Ag deireadh na taobhse feidhmiúcháin seo, dintar abhrenú omlán ar a bláin, agus dintar an plána airú a lasú agus a anuachan dá réir. Le go mar amach plán 5 bliana agus rinne mar an cinneagar 5 bliana an treibhse ceart dúine agus go mbeidh déirí ar plán a bhí réadúil le spricin a buinte amach. Comáile sin 5 bliana hin bunaíodh Gaelscoil sa ceantar, 10 bliana hin bunaíodh an Gael coláiste, so tá an forbert agus fás ann. Plé mór a bhí agin ná an sochróch mid plán dar ceantar hain, sin nás an rion a Solán na náte Tommy John an gníomhach. Ach fléimar seo go mion agus rinne mar an cinenne tuairt faoi plán dúlánach, plán olbhíonach beidir, ach bhí sé le céimach mar plán chundé, don chundé Kildare ar fad. Ach go méid si briste síos an sin a ní an plán chundé ag le bheith ord go méid 5 mion plán an do gach dúcha, so tá 5 dúcha an. Bhí mar a ggéirí go méid an momentum agus an foioine bhíonteachta agan sa ceantar bhí láthair a bhreithas deachar an belánas, méid daoine le céimach faoi rudí a bhainte amach a bliana hain bliana dó agus an sin inig an 5 bliana go méid den breanú siar agus breanú ina sé an cé 5 bliana eile. Má leagtar amach fís gan cinál seo, duine sin na céimena eile an phróise sa éascú chomá. Ar a géadal sios, tugann an ís fócas ceart siléir gan cuiste agus gan tionscail, rud a chuideann leis a cuiste feidhmiú go héifiachtach agus díriú ar an tasca tá rompú. Chomáile sin, chuideann an ís linn sprochanna a leagan amach atá réadúil agus ciallmhar. Sa géad ís an eile, brean óthar ar sprochanna a leagan amach, agus má bhíonn an ís an ar dús, cintíonn sé sin go mbíonn na sprochanna sin ag teacht le móraim an tionscail. Má bhíonn taide le duine, chuideann an ís linn tugur taide a dhearra atá feiliúnach gon chomhthéacs agus go bhóraim an tionscail. Ar deireadh, nuair thuchas an tam le gríomhiochtaí a chur le chéile, chuideann an ís linn an idirghabháil cuí a cheappa. Sin ís a cheanglíonn na gríomhiochtaí le gan Blanatanga le chéile, agus cintíonn go mbíonn leanúnachas idir na gríomhiochtaí sin. An is bé muid ag smaoinemh, well, im líon amháin I 5 bliana cad a bheith ann. So ceapan go mé a London a himimeachtaí fós ann, ach go mé muid níos dírithe ar an bubble. Ag smaoinemh cé híad na daoine atá a leirting Gaeilge sa bhaile, agus conas a bheith muid in an nasca crothú lo. Le
nachramaíon ar méid sin mar sin, tasíonn fís le fócus ceart silir ó thuirt gon frosas. Ba chur amachar látíh le pléan ar cheis na físe, agus le hecht ar ís a bhfuil gatainna ar a gcuiste sásta leiche. Chomála sin ba chur go mocha níos generalta go má agus feidirnach an chóigh san bhfuil an cuiste a feimú. Déan teagháil le glár na ngáil le tuile eolais, cuidiú agus trúr maidir leis blanáltanga.